So mae'r ymchwil newydd yma sy'n edrych ar gweithwyr yn yr NHS nyrsio yn dangos bod y problemau yn dod yn y dyfodol gyda'r nyrsau canser y fron. Beth mae'r ymchwil yma'n dangos yw bod yr oedran y nyrsau sydd yn canser y fron yn dod lan i retirement age, a beth ni'n goffod edrych ar beth yw'r plan sydd yn cael ei roi mewn safle i roi yr workforce yn lle so ni'n gallu rhoi cymorth i pobl gyda canser yn y dyfodol. Beth mae'r ymchwil yma yn ddangos hefyd yw bod yna problemau oherwydd mae yna 4.4% o vacancy ar hyn o bryd. Os chi'n edrych ar ymchwil eraill ni wedi wneud y census cyn yr un hon, ni wedi gweld bod problemau'n cael mynd yn gwaith. So beth ni'n mynd i wneud gyda'r partneriaeth ni yn yr NHS yw edrych ar par action plan ni'n gallu rhoi yn safle i bod yn safle bod cleifion yn cael y cymorth iawn ar yr amser iawn. Pobl mwyaf bwysig i'r ymchwil yma yw'r cleifion, a mae'n bwysig i ni roi'r pobl yn lle yn safle i roi cymorth i nhw. A beth mae'r census yma'n dweud bod mae problemau yn dod, a beth mae'r ymchwil yma'n dweud hefyd yw sut i taclo'r y problemau yma. Beth ni wedi rhoi yn yr ymchwil yma yw recommendations i'r partneriaeth ni gyda'r NHS yn Cymru a'r Llywodraeth i wneud pethau'n gwell, a un o'r recommendations yna yw rhoi planiau yn safle, action plans, i taclo hon, so pan ni'n gwneud census arall mewn blynyddoedd, ni'n gallu gweld bod pethau da wedi newid.